Galilee pan ana. Tua hi ipi ham kasei ding. Jesu min kati pon le ibol ding, Jesu min apan lou a le ibol lou diu a. Nana kipan te. Tou tau ko le. Jesu min kati lou a. Kati na. Jesu min kati lou a. Jesu min in tou tau ko kati le na tou. Jesu min in chi bol ko kati lou. Jesu min in ilu tham u te. Ikhu tham u te. Ikhut u. Ka khut tham. Ikhut u kati a Jesu min jao lou na. Koi khu mai ha na, ana kiti kiti te. Jesu min in ikeng u tham u te. Jesu min in ilu. Jesu min in imit u. Jesu min in i-oi u. Jesu min in kichom u te. Tou tau ko le. Tou, na tung tu lo tham ko. Kabol kit kit le ti jouse tou ko le. Kabol kit le ti jouse tou, Jesu min jao lou ya. Kabol jouse tou ko. Ale, na keng tham ko. Ale, Jesu min in tou tau te le. Hoi ding na dingin special cake chu thum mai pe te, one, two, three. Bonuvin jingkah pha. bonchauvin Pathen in kakipah e. Pathen thangvah hen. Ipate ho ahung che che in sot isah uva, ingap lel mai thei u ahin. Abul lama chu. Hijongle phat ahung che che in, tujan ho achun jong imu vah nom behseh talou, nomsa. Ahilou ham khat le kikhen ding, it, ahilou le lhangai. Ami ijat ham khat jong i um uvin. Ihoulimna houva nom isa uvin, ikipah uvin, lolhing ikisa uvin, phachom ikisa uvin, kakipah lheh jengin, hichun, bonchauva iphatchom sohkei diu jong katahsan in, kei jong nom kasan, gunchu tah le thanom tah a pan nalah nau chunga, tuni chana, campers ho nabonchau chunga Pakai minin kipa thu kaga phongin, tuni bouseh inei tauvin, tuni jong homtho tah a iman kit nalai diu, thanom tah a iman kit nalai diu jong, iga kitem uvin. Mihem hinkho ahin, homthona kiti hi leiset thil a hin chini aumin. Miching mithem hon tin asei in ahi. Pathen chate hon leiset hinkho hi thilpha bolna ding le aphat hoilai Pathen a dingin manna dingin ahinkho hi ahomtho uve ti chu. Ahinla, mi pengthah lou, chonsetna kibol jing hon vang, chonset leiset nopsahna hinkho man ding hi, hiche ahomtho uve. Hiche homthona chini hi, hoiche joh chu ham. Na, aphachom a homthona kiti hi, vangphatna ahi ti pa chu, igeldoh diuvin nop um isauvin. Ahile, tuni, jingkah jong hi nomtah a ina kiman kit diu hintin. Ajo tengle, Chochong in jong Pathen vahchoi la eisahpeh uvintin. Jou tengle, aman la asah jou tengle, taona kahin man a, thupi a ina lut diu ahi. in simdoh ing katin, jou tengle taona in mang ing kate. Genesis bung 39. Chang 1na pat in chang 6 chan in sim ing kate. Genesis bung 39 chang 1na pat in chang 6 chan. Joseph chu Egypt a apuisuh uvin ahile, chulai geiya puisuh Ishmael miho khutna kon chun Egypt mi Pharaoh leng inpi nga sepai lamkai Potiphar chun akichoh tai. Pakaiyin Joseph chu aumpi jingin, hijeh chun ama jong mi lolhing tah ahung hin, chule apu Egypt mipa insunga chun achengin ahi. Hichun Pakaiyin ama aumpi jinga, chule aman atoh jouse chu Pakaiyin ama khutna konin akhantousah e ti chu apupan amudoh tan ahile, Joseph chun ama mitmun lunglhaina akimu tan. Chujeh chun ama jenlen jong apang tai. Potiphar in jong Joseph chu a insung pumpi vetup dingin apansah in, anei jouse jong ama khutna apedoh tai. Aman Joseph chu a insung jouse le anei jouse vetup dingin apansah a pat chun Joseph jalin Pakaiyin Egypt mipa insung chu phatthei abohpeh in, hitichun Pakai phattheibohna chu Potiphar nei jouse chung le a insung chung chule alouma chunga achutan ahi. Hijeh chun aman jong anei jouse chu Joseph khutna adalha jengin, ama anei tah jeh chun aneh ding, an neh tilouvin thildang imacha ahepha tapoi. Hilai chan chu gasim utin, isimdoh u Pathen in athutheng tah eiho ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Pathen koma taona nei inge kati. Loupina le ngailutna dimset eingailu kapa hungjing Pakai van um Pathen, nalungsetna nangman neichan uva, Hepa, nangman program neigonpeh teho jong hung machal chalin, Pakai, tuni jingkah phatna jong nangma vahchoi khom thei le nathu nala kitilkhou theina laija, nalungsetna loupi tah neichan nalai jalun, kachung uva naphatna ho jalin namin theng loupi sangtah in kathangvah in nakom kipah thu kasei nahi. Bel totia twi hung long lha kido a kido dim bangin, tunin lhagao a kido dim thei dingin Pakai, eihatmosah thei diu thil jat chom chom lhung thei ho toh, hiche ho um thei ho toh nangman ong lentah neichom khen diuvin nakom kataovin ahi. Kipah tah le lolhing tah kachai theina diuvin napanpi nge in, nakhut a kivopsah in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina Pa nakoma katao ahi. Amen. Ajo in, chochong in la ahin sa in, ipam le ajeng in, leilung ngaina ten nitin in eibom e. Nitin a na Christian pengthah hinkho nasuchavai ding le, ahilouleh napuichavai ding le nalamvaisah thei ding thil ni kaseidoh nom in ahi. Chule lhepna najo theina dingin lampi ni kasei kit nom in, chuteni mangcha chu ihoulim diu ahi. Hitin question gabol ute. Nangaidan ipi um am, nageldan ipi um am? Tunin nang Pathen lungsetna jalin pengthah in kahin koi tai. I camp u jong Pathen lungsetna jal in, i chai niu jong ahi tah jeh in, alolhing in kahin koi tai. Christian mi pengthah khat nahi tai tin kala ahi tai na. Ahile, mi apengthah teng le, na. Mi chu apengthah phat le chun, atahsa ngaichatna ho hi aum nalai dem, ahiloule amang tadem, abei jing tadem, na. Nahet thei uva ka question dan chu. Hin seipha kit ing kate. Nang chu tu chunga napengthah tai, na. Jesu Christa huhhingpu le lengpa din nakisan tai. Pathen cha nahi tai. Mi pengthah Pathen cha nahi phat a chu nang natahsa ngaichat hi abei jeng tadem, na. Ahiloule, hiche natahsa ngaichat chonsetna ho chu aum nalai dem? Nangaidan in kei vang bei tante, um taponte, na, tia nangaidan um am? Ahile, kei vang, ipengthah vanga chu, tahsa ngaichat chu beilou ahin, um nalai inte, ti langa chu nalunggel um am? Ihet thei u chu na. Ahile, itin sei ute. Ipengthah mana hi itahsa ngaichat chonsetna hi pura bei jeng chu ahipoi. O, um nalai ahi. Um nalai ahi na. Natahsa ngaichat chu mi abangin, o, abei tai, aum tapoi, tia pansa lunggel jong ana um maithei ahi. Chuchu dihlou ding ahi na. Abei a puma pum ngaichatna aumlou tengle, hiche phat tengle chun ipi ti tam tile mi athi tengle. Nathi tengle chun khu nahet talou ding. Duchat, ngaichat, deichat, um talou ding ahi na. Um nalai e. Um nalai e tiu tele. Ahile itin gasei kit ute. Chonset, phatlouna, jat chom chom ho hi, napengthah masanga chu, ipi ti sei diu ham? Naloi pha, nagol pha, na. Nakivoppi, nakipolkhompi, akona janga nakijuikhompi, natou le natoupi, nalup le naluppi, nache le nachepi, na. Ahile nahung pengthah phat na chu, hiche chu ipi hiding tam iti ahile, ipi a namu a, ipi a nanei ding tam tile, melma, namelma mu a namu angaiyin. Kamelma ahi, namelma ahi ti nagel angai je ti chu kasei nom in ahi. Tila naloi pha, nagol pha chu, napengthah jou a chu, namelma ahitai. Nagalpa ahitai. Chule, hiche chu nathat thei, naman thei ahitai, na. Ahile melma chu ilo ding ta. Kivoppi ding ham? Ahilouleh kiloipi ding ham? Kipolpi nalai ding ham? Ahipoi. Melma chu melma tham a tham ding. Melma chu melma bol a bol ding. Na. Igalpa chu ilo ding a. Nagalpa chu tulai tah a gal nei hiuvin, nagalpa chu nang that dinga hung chu, nana mu chu ina lo ding. Nana tha lou le, aman nang natha thei chu na. Nagalpa chu nang that ding le nang man dinga hung chu duty post a na um a, nagalmite lam nga a chang nana pan chu, nagalmite chu kap louva, that louva, nakoi ahile, nagalpa chun nang ina lo dem tile, nang chu nabolchah ding tai. Nale. Hia chu mi tamtah, agalpa that louva, Agalpa akiloipi a, agalpa akivoppi a, agalpa akipolpi jeh chun, ama chu agalpan alungthim ajouvin, achaina le ama chu ahinkho alah lon ahi na. Hijeh chun tunia hi Christian mi pengthah hinkhoa lhepna, igalpa a kona ilhah kit theina dinga lampi ahilouleh chini aum khatna hi, hitin hin seiyin kate. Leilung ngaina chonsetnan nang hi suhchat vai kit ding, lhepchat vai kit ding, suhlungmong kit ding ahi. Niseh ahi. Ipi asei em iti ahile, First Peter bung 5 chang 8 na chun nakidoupiu ati chu. Diabol chun, koi kaval lhum thei dem tin keipi bahkai kitum bangin ahol len avah le ati chu ana. Hijeh chun val lhumna thei dinga melma changpang ichunga um ahi jeh a iti pan ala am iti le, number one, hitin achangpangin chonset lunga hung kona, hiche chonset ilunga hung kon chu ipi hung kon am iti le, chonset hi koulut tho ti chu. Psalm 51 chang 1 na kona khu isim suh ahile, David in achonsetna akisih thu kimu ahi. Asuhkhel abolkhelna chunga akisihna akimun ahi. Ama ibola kisih a, ipi a chu kisih a, ipi suhkhel anei ham iti ahile, lengte ho galkon lai, phat chavang lai ati chu. Leng hijongle, ahiloule sepai hijongle, na, duty apoh phat, agalkon phat, abol ding, atoh ding, aphat phat cha chu um ahi. Ahile min atoh ding, aphat cha atoh louva, abol ding aphat cha abol lou tengle, ipi ti ji am? Bol dinga pha ho ibol lou tengle, toh dinga pha ho itoh lou tengle, sei dinga kilom ho isei lou tengle, sei lou dinga um ho, bol lou dinga um ho, toh lou dinga um ho chu kitong kha, kibol kha, kisei kha ji chu. Isei kha, itoh kha, ibol kha tengle ipi ti ji am? Kiboi ji ahitai na. Ve tang. Thil jong hi aumna dinga kilom a um lou tengle, kinahna soh ji chu. Nale, pate ho nahet diu ahi. Nachampong bang chu aumna dinga kilom a aum lou tengle, nahol mo chu. Na inneipi koma um khat na, kacham chu hoiya um ham o, tile, kakihou e. Kilom a um lou tengle chun, lai mun thi umna ham, lai bukong umna ham. Na, pate kho vang le a chu, akham puma lu na. Pe thang jing e na. Athil umdan chu kati e na le. Seinom chu ipi ham iti ahile, thil chu aumna dinga kilom a um lou tengle chun, boina, kinahna soh ahi. Nale. Nang jong chu Christian pengthah khat jong chu, naumna dinga kilom a, nasei dinga kilom ho, nabol dinga kilom ho chu, nabol lou tengle chun, boina um ji ahitai. Nale. Hichun David, chavang lai, lengte galkon phat laiya kon talou ahi. Akon lou phat na chu ipi ti tam iti ahile, insong sunga kona ti chu Bible chun adal lelen ahile, numei khat akisil le ti chu la, na. Amui ati chu. Ahile, tahsa ngaicha, chonsetna lhahna thei, lhahlum a lhahmangna thei, mitvetna kona jong hi eipuimang thei ati chu na. Bila ja a kona, lasempan, kamit a kamu le kaja a ho. Chonsetna eilhem le eipuimang thei ati chu. Evi jong chun avet le ati chu na. Pha asan aduchan ati chu. Mit a kona thil vet. Hiche vetna kona vetnomna a kona chu mihem lungthim hi apuiset teh jeng thei e. Vetang na phone a jong thil jat chom chom na vetna. Hiche pa chun na puiset, na suhset. Thilpha tamtah um jongle. Ahile David jong chu avet ati chu na. Thinglhang chen laijin, kholai a tui kikholna thing na, tui kikholna ding thing akisuiyin, tui kong ti ding ham na. Toti kijan lutna. Numei jong pasal jong kana kikipa, kinoi chut chung jing a. Gal a kona mi namlha a kona ahin petna ahile na. Pa tamtah chu alungthim se jou chu. Gagel tang. Numei jong hi akitup lou tahtah um. Lupsi, toudan kitup lou, polche dehduh. Na. Hitia itouna tou a ken. Amai a bench ti ding ham, akingapdohna thei a ngamdoh. Na. Toudan kitup lou, kilom lou tah tou. Vetang. Ahile mi abang chu numei, na. Numei jong umlou jeh in. Asangkhol ngong talen huna. Lou ngai phet ve vetang. Na min a chu hoilang na thol lele a. Pasal khat pan. Numei ho kivon dan aga sei chu. Tulai numei ho sangkhol ngong ho lena len thei. Asangkhol ban hao, asingin alai, adal, adal thei. Aga hao a. Aga hao a. Alu aga khut le. Ilanga kona ivet na ile. Dimapur a kimu suh e. Amdan chu kati ahi na. Iga nui hai jong le ipi kho am na. Ahile, iga seinom chu ipi ham itile, hiche khatvei naga mu pa khu, chonset ahipoi kiti chu. Naga mu a nadalhah na. Chonset ahipoi. Ahivangin naga mu a. Naga vet kit nom pa khu na. Hiche khu. Hiche ilungthim phalou pa khu, hiche khu adih poi. Ti e. Ahile hiche adih lou pa, lunggel mina pa ti ding ham na. Pa chu David lungthim a jong hi lut hinte na. Hiche a kona chu, ama jong alunggel ngaitona gam a chu ipi um tam tile phatapon. Alunglon in athanom in. Phatlou lung avop tan. Hiche a kona chu ipi ti tam itile, asoh ho asol in. Aga puisah in, hinkho nom iti diu ham chu na. Amang tai. Phat ahung che chen, Bathsheba chun nao ahin vop tai. Tulai khang hile avop lou mai thei. Lou nen tin na. Ahilou le kati. Thipbeh in sulhan tin. Tehse hon chanu ginchat ajol gai e. Atiu dih ahi cha. Ginchat um tai jeh chun nao avop phat na, suhmang ding um talou na. Ginchat um mi kitah ahi jeh chun, o, ka minset le minsetpi tang kate. Chonset chunga chonset kabol be angai poi, ti chu. Tunia chonset nabol teng le, hiche chonset chu namelkhuh na dinga chonset naga bol kit ngai chu. Nahet thei uva. Bat nasah doh theina dinga chu bat nanei be ngai chu. Dukan khat na bat nabol na. Nabat nate nan suh suh phat na chu khat na bat nagalah kit. Ihethem uve na. Chutabang. Ahile David hi chonset chu alom tile aman akoulut tho chu na. Chonset phatthahna thei hi. Hia chu koulut tho. Lungthim a kona thil phalou hung lut chite. Chonset lungvop chu koulut tho. Na. Ve ta. Mi naga phone a. Oi, chalai noi chu. Sum kakoi e, song kadel phain. Ka in lang uva thingphung noi chun song, sum chu kadel phain. Nangin jong che, kadamdoi tisa. Ahilou le kakhamna thei chu, eina koipeh o, na, koulut hi chu. Etang, a in chana koulut jong um a. Pasal khat pa, home crusade na hi jao nom be lou, apot toh, khatvei toh ajao toh, anop aninga um intin. Anu in khatvei hi in phone in tin sem, a in tin tin, hoi, kati le. Koi nahi mo, kati le, nanu kahi, tin amin jong chu gasei doh da tang kati. Naki-o nam tulai ahi ti. Nge kaki-o nge kati. Nao toh hung ding kati chu o, ti. Ipi thu jong he no, ti le. Nao hi phat chomkhat counseling bol in lang. Kihoupi le chun kati chu o, atin kei jong, cabin a, town a, cabin a, cheu te katin. Kache tauvin. Kahoulimpi in, cheu chun ama jong ahoulim in ahi. O, home crusade lai chun kei kajao nom pon, kaphatlou lungthim jong kadalha nom pon, ka hinkho jong kakhel nom pon. Ka phone man dan jong adih pon, min thupha pha aven. Lim hoi hoi, lim pha pha kitilkhouna thei aven. Asimin, akihoupin, mi toh kihouvin, phatchomnan min amangin ken vang. Thil phalou kaven, kakham thei, kathilse bol ho, order nan kanei in, ihung thahlut peh na thei diuvin, hiche chun kamangin. Ati le, amitlhi lou chut chut. O, chulai pa chun ana kisem phat taleng, keima chun Pathen na pangin katin, ka hinkho hi Pathen a nalhan leng tua hichan hi kaphah lou ding ahi tun vang. Lou kaneh lou jongle ka imu thei tapoi. Na. Lou kaneh lou jongle ka imu thei tapoi. Kithing sipsep jing. Ahile hilai chan chun ga koi ta ding kate. Kasei nom chu ipi ham iti ahile, na. Apha tamtah um, ase a aman, na. Ahile, ipi ham order na, ahilou le, lahlutna, koulutna, amang e. Ti pa chu e kalahdoh nom chu. Ahile, David jong chun akoulut tho chu lai. Ahile cha chun akoulut tho in asuse tan, aluppi tan ti taute. Nao avop tan. Asuhset lou phat na chu a in langa asol tai na. Ahile, lekha in thot in nao kavop tai. Ti chu ahetsah in ahile. Aman, Bathsheba ajipa chu galmuna um. Hiche galmuna um chu lekha thot in akoudoh in, na in a gachen ti. Na in a gage tan. Chomkhat soti kahin pe. Ama gel dan a chu, hiche Bathsheba jipa Uriah kitipa chu a in a agage ahile na. A in a aga um ahile. Ajinu chu toh, Nupa hinkho hin mang in tin. Hiteng le chun nao avop chu kei a ahipoi tia chu kiseldoh jou ding ti chu ama lunggel chu. Ahivanga Pathen in ijakai ahetna amusoh kei chu na. Gel tan. Mihem anga chu kikisel jou, Pathen anga kikisel jou lou. Ahivang ama lunggel chu khatpa chun asubulhing tapoi iti. Ache tapon. David in ihet thei diuvin ahongcha ti chu a veranda a chun atou khovah tai. Jingkah ahung thou le David in, "Oi, Uriah, na in a nache lou ham?" "Kache poi." "Che tangem? Tun jong chen." Asol chu nom lou. "He pu, hibang gal khoh laitah a, imi isate ho, isepai ho, kal a thi gam diu ta. Kei nomtah a ka in a, iti kaji anglum ma hinkho kaman thei ding ham? Kache lou ding ahi." Ahile, asol a anop lou phat na chu, ju adon khamsah in ati chu. Achonset melkhuna dinga chu na, chonset abol chu. Ju adon khamsah in ati chu. Asol kit tan ahile, che talou in ageh khovah kit in ahi. Na. Ahile jingkah ahung vah phat chun, ache kit lou phat na chu ipi ti tam itile, o, lekha ajih tan ahi. Galmun a um sepai lamkai, Joab kitipa din, Joab, hiche Hit mipa Uriah kitipa hi kasei angaipon, hichepa hi thupeh manglou. Chujeh chun ama hi galhahna muna napansah inlang, galten akaplih theina muna ana koi tan. Hichu lekha ajih a na. Chuchu apohsah chu ama mama. Athina ding lekha kipoh tuni chana koi umlou maithei chu. Ahinla kihepoi um maithei inte. Aum jongle athina ding lekha kipoh lah a khat chu koi ham itile David ahi na. David katin. Uriah chu ahi. Hia chu hiche chu Uriah in alekha chu kipoh chu Joab in, Joab chu apeh a, Joab in aga sim a le. Ga kimu le, alu pei lap lap maithei chu. Thi dan a, na. Ahile, lamkaipa, lengpa thupeh ahi jeh chun, gal hon ahung attack jingna mun uva chun, hiche Uriah chu apansah tan, galten ahin kaplih tauve. Uriah kiti Hit mipa chu athi phat chun, athi tai ti ahung kithan phat chun, David in Bathsheba chu aga kipui tai na. Ahile mi ho chun kapi. Lengpa David damsot o, hingsot o. Navaiom them in nalunggel thei e, ati. Ajeh chu meithai na. Agenthei ta ding. O, ahahsa ta ding chu, jia ga kichen le nom asah ding ahitai ti pa chu min amu chu, asunggil chu amu lou na. O, aga kipui ahile na. Pachatna chang ta chu la. Seiphatna, pachatna kiti jouse hi kipapi thei hi soh kei lou pi chu. Na, hahsatna gentheina iti ho jouse jong hi dan ahi soh kei poi. Ahile, ipi hung ti tam tile, phat hung che che a na, nao anei u na, ahivanga chu anao jong chu damdeh talou thi ta na. Hichea chun Nathan themgaopa chia David koma, David, thuchih khat kasei nom e. Khosung khat na hin lengpa te haosa tiu te na, ihet theina diuvin, haosa khat le agenthei khochaga khat aumin. Hiche khochaga pa, mi genthei pa chun, agenthei anei lel lel a akivul kel la khat anei e na. Ahinla hiche haosa pa chun kelpi jong, kella jong, ahilouleh thil adang tamtah jong anei e. Ahivangin hiche mi haosapa chun ama a chu ima lo louvin, hiche mi gentheipa kella chu athapi e. Aneipa chu athat e. Hiche kella chu akila e. Ahilouleh, hiche kella chu akitha e, tiu te. Akichan e. Hitobang sose chu nagam sunga um le ipi iti nagel dem, ati chu. Ama chun, kilungpi sah tah a chu, tabanga mi phalou chu, kei lengpa hileng vang, kachaidoh ding ati chu na. Nathan themgao pan, David, hiche thu kisei chu nang nahi, ti chu na. Nang jipi jong nanei in, jithah jong nanei in, nanom ahile, nungah hoi tahtah jong nakipui be thei ahi na. Nangin Uriah in neipi Bathsheba najonpi in, ajipa nathat in, chun nakila e ti chu. Ta chu. Bible themhon ipi asei uva, chupet a chu David chu akisih ati chu. O Pakai, nangma douna mong mong a chonse kahi, ati chu. Bible themhon David hi chupet a chun kisih le ahinkho kila ding ahi. Kisih kiti phachom chu na. Phana pha e. Kisih lunghei kiti hi tahsa le lhagao a phachomna ahi. Ahivangin la David hi petan. Aman chonset hi mulou, ahilouleh muthim noi tiu te mi hetlouva abol ahi. Ahivang a insung hi ipi pi hung soh ta. Sun chang laiya a insunga jonthan hoinan a insunga na atoh. Ajipi chanu chu ajithah chapa in adeichat na. Achom lam in sei u te. A room a twi thah a ahung na, ada adoi a amat na. Hiche chu asuhse. Hiche phat na chu adei ta, aki ta, ahot, amu ta, adeldoh. Hiche phat na chu, hiche numeinu anaopa chun, hiche asopipa mama, asuhsepa chu na, atha. Athei uva. Ama insunga, aman thilse abol chu thipbeh cha ahi, ahivang a insunga chu lhangphong tah a um ta na. Anina a chu ipi um tam iti ahile, kithana, chemjam in vai ahom ta chu la na. Aban kit a, achapan aleng mun achu ta chu la. Chonset aga, guhthim a ibol aga ahung um vang chu thil nom ahi tapoi. Ihetthei uve na. Hiai tunia hi na Christian pengthah hinkho hi na lungthim a chonset hi koulutna, hinkho nom mana, hitobang a chu hinkho chepi ding lunggel lungchang um maithei ahi. Hijongle hitobang lungput le lunggel chu um teng jongle ipi lo ding ham? Iti jo thei ding ham? Ti chu kingaitona nei u hite ti chu iga seidoh nom e na. Ani channa chu Christian mi pengthah hinkho lhepna lha theina ani channa chu ipi ham iti ahile, hiche lhepna chu ipi ham tile dellut tho ti chu. Hiche dellut tho chonset hi koi in ana bol ham iti ahile, Judges bung 16 chang 23 lang, 16 chang 1 a kona chu isim a ahile, thusim khat aumin. Hiche ama thusim chu ipi ham iti ahile, Samson thusim akimun ahi. Samson in chonset hi adellut tho ahi. David in chonset hi akikoulut tho ahi. Tua nang pengthah na Christian hinkho chonsetna jong hi ve tang. Na in koulut tho maithei. Ahiloule, na dellut tho maithei chu, kichih thei tang. Chonset hiche tenin na chunga nasatah a vai ahin hom a tha anei got ding ahi na. Hiche Samson kitipa hi, apen a chu ama hi Nazir Pathen a dinga deilhen tum. Manoah, anu le apa koma jong hi ipi asei em? Manoah, nao nacha nanei ding. Aluchunga samchem bahse nalap lou ding ahi. Ama chu Pakai a dinga atheng ahin, satlut tum tah ahi. Amite ho agenthei nauva kona ahin kipahsah ding, ahin lungmonsah ding, ahin chamlhatsah ding ti chu ana. Samson, amin chu Samson ding ti chu. Ahile, athusim chu chomlam in sei inge, tamjo ahin tai. Samson kitipa hi athahat jing na, mi thahat tah. Sangan khagu sehseh a jong Philistine mite ho 2000 val athat. Nangin meithal thupi tah nakipe jongle, mi sangsang nan bollut le natha jou lou maithei chu na. Aban kit na nungah hela chele, ngei ti ding ham, sahang tiu te. In ahin bol le, amat na na, tengkong phuthim ho banga. Kaman a sa tel jeng jela, hat lou ha. Eihon vatot. Inu pa la akula kihoi lut but lou. Vatot kha jong kikao but lou. Alol jong kibot tan but lou. Kei tailouna ho jong vetang, thinglhanga cheng hon ahet ding. Tulai vangin aum be tapon. Uili. Uili jong thinglhanga atam atam chu. Uili jong hi. Eipe le thuchom in ava le le le. Thei ta um dan na. O Lalpa, tuni kakholjin na diuva, in langa kache na diuva. Driver pa hi beng in lang, aga. Mi ahung nui le. Lunghang. Ahivang a chu atao vang la ahi ta jeh a chu. Lalpa, mipi ho jong beng in lang, aga. Akhuti nui. Hung nui lha u le, alunghang behseh a. Lalpa khatcha jong beng da tan. Khatcha jong ven da tan. Tina dan chu. Khatcha jong beng da tan. Hiche tabang chu na. Ahile, che, veta. Thinglhang lang iti teng le, town sung sanga tam jet na, uili. Uili jong. Natoh kha diu hi. Iga lumai le, in pem ahung vam khat, kikhang hoi hoi jeng. Na, kithoudoh jeng. Iga vet le, iga poh le um. Ta kibol. Ichil toh kipang hita chu. Akihat mo dan dan chu. Samson kate thei kipoi. Chil kinu. Kinoi na. Thing ham ipam khat chu kinoi. Anat jong um tapon ti kiti. Akiman kit a cha, kinoi. Ikhut sa jing a na. Eish, kivang hi o. Athi lou le ipi ta ding ham ta cha. Iga koi a de igot le chom mang. Nang hatna toh Samson hatna chu gel tang a. Uili jong natha jou lou. Nakipasal sah kei vang a chu. Hi ta. Samson chu ve tang a. Abo tel jeng chu la na. Sign. Nunga hela china an bo. Avai tel jeng. Kidang lou a. Ahatna chu khat. Aban kit na chu Philistine te gate. Akulpiu a gate chu. A flame puma alo a. Jan kah a mol vum langa adoh doh. Nang window seh seh jong khu. I alo je hi achunga na. Jong khu. Ish. Khempuma nasai na. Aban kit na chu sial 300. Iti mong mong amat ahi dan. Kidoh hi jing u hiti ban. Sial chu na. Uicha sanga jong gang jo, sial 300 chu. Ti amat ham. Sial ni toh, amei toh meisel akan khom a, meisel chu ahal a. Philistine te gamlanga alhaisah chu. Gal bol a na. Meiyin akah lih na diuva. Nasai. Ahile hichan a chu. Hat le gimnei ahi ti pa chu na, isei nom ahi. Ahinla, hiche tobang a thanei chu ahivangin, ipi ti tam, ama hi, ahinkho isei ngai lou nan, hinkho aum tan. Nu le pa thu man lou nan, hinkho aum tan. Agalmi teu, numei ho, jol, hel, kideipi, kingaipi. Hiche hinkho chu achepi tan. Anu le apan, "Boi, bol hih in, hitin chon hih in, um hih in." Ati chu, aphoh chu, "Ima ti ponte. Ima ti ponte nati hi nangin ima a nagel thupi lou vanga, nahinkho, natahsa, nalhagao abona, nahin sulam vai thei, nahin that thei, nahin hentup thei, nahin manchah thei." Achaichaina chu ipi ti tam itile, ven. Delilah phei akikhap in. Delilah in ipi asei em, "Samson, nahatna neiseipeh." Ajol, ajol, ajol in. Abonchan aseipeh tai na. Abul langa chu khauvin neihen le chun. Ahilou le chi, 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 chi neibol le chun. Ahivanga, imacha phachom lou. Achaichaina ati chu. Achaichaina. Aseidoh peh tan ahi. Chijeh a tuni nikho hi, hiche tobanga chu keipi kitum eivallhum ding ati chu na. Koi kavallhum thei dem ati chu. Chonset lhepna hi. Hichun achaina in aman aseidoh peh tan. Hubanga mihatpa chu galmi ten aman tan, kichepnan anei tauvin, amin asutcho peh tauvin, achaina in akaldoh peh tauvin amit chang. O, milim ahounau muna akailut tauvin, nuisat uvin, achil aset khum uvin, totnopnan anei uvin, achainan hubanga mihatpa chu michonse ho toh athi tha tai ti chu. Hichan chu ibola lhung ham itile ven, chonset nei aman adellut tho chu na. Tunai nangin chonset nakoulut tho dem, nadellut tho dem? Nachunga hitobanga chu chonset hi chang panga pan ala ahi na. Nahinkho sulam vai dinga. Ahile hiche chonsetna pa chu najo theina dinga lampi ni. Chomcha kasei be nom chu ipi ham itile, number one, najamsan tho angai je. Na, koiya chonset a najamsan tho hi. Joseph, i Bible chang simnau chu. Joseph chu Egypt a puisuh uvin. Pharaoh leng inpi Potiphar in sunga chun ti chu na. Pharaoh sepai jalamkai Potiphar chun akicho e ti chu. Ahile Joseph chu Potiphar in sunga um a kona chun Pathen in Joseph chu aumpi e ti chu na. Pakai umpi chang chu Joseph chu avangphat dan chu. Tunin jong nang mipa, Pakai umpi mipa. Pakai umpi khangdong. Nahi di chu ahi deisah um chu. Gel tan. Chujeh chun Pakai in Joseph chu aumpi jeh chun, Joseph jal chun aumna insung chu akhangtou tai ti chu. Nang jeh a insung khantou di chu ahi dei um chu. Nang jeh a insung kipah am, nang jeh a insung khangtou am, nang jeh a insung boi am, nang jeh a insung kimsuh am? Tuna seibe nom chu ipi ham, kei jeh a insung hi kakhantousah ding ahitai. Na. Ahithei chana, tua kona malama kal kasun ding ahi. Na. Malama kal kason ding ahi. Lungkhamna thei thil ho, ahilou ham khat le kisihna thei thil ho kabol talou ding, ti lungchang naken ding kanom in ahi. Kadinmun hi aphachom thei pet a, tua kona vang kaman got ding ahitai. Pathen a ding, kaji a ding, kacha a ding, khangthah ho, kanu le kapa a dinga aphachom thei pen a man kagot ding ahi. Hinkho chomcha kanei hi, ti lungchang igel diu kanom in ahi. Hinsot sangin hinkho mantup kiti hi aphajon ahi. Vannoi leiset a damsot pen pa chu koi ta? Methuselah ahi na. Methuselah hi kum ijat dam a? Kum 900 le kum 69. Kum 969 dam ahin. Hiche adam sunga chu, hiche abol ve ti hi nahet uve? Umlou ahi. Bible in Methuselah a record na hi, akum tam sese a record ahi. Hia chu tunia hi ka insung mite ho, campers ho, idinmun u hi insung sunu kahi got ding ahi. Na. Chonset jamsan hinkho kaman got ding ahi. Hichun Joseph, ipi ti tam itile, achaisai nan, Potiphar a in neipin Joseph chu melhoi ati chu ana. Melhoi ati chu. Avelel in. Hinkho nom manpi ding chu adeichan, alunga vom in, angaichan, agong in, agel in. Joseph in hitabang lung chu avop poi. Ahile, nikhat hi alunga avop vop jeng, atup tup jeng ahi jeh chun, che, numeinu chun, che vang hi kamat tho lou le, kasei tho a kidoi lou ahi ti. Joseph chu eiluppin, ajol jol a, anop lou phat chun na. Kitang ta khat. Seinom um behseh lou. Cho cha cha hi cho na. Agu a ti ho chu. Ahile. Counseling mi khat hunga, jana kakihou hon. Oi pu, kalungnoh phatna kasei nom e ti. Chi kasei lhah louva, nei taopi le chun, kakipana jong um tante, ati chu. Mi atahva ilungnoh phatna hi na. Khat, councillor ham, speaker ham kahepoi. Na, pastor ham kahepoi, evangelist kahepoi. Pathen lhacha khat koma chu alunggel chu asei a na. Ataopi ahile alungboina chu kilham thei ahi. Hallelujah. Amapa chu gasei jeng ute na ahoilou jongle ana delete tauve. Ahile, chilai kah chu. Ipi ti tam itile, amapa chu nupi khat in ama jong chu ajol, ajol jeng chu. Amanu chun ipi asen, kaloipa koma kasei ahi, nang po. Nupa hinkho hi gaman ding hi na. Kalung aja tinte ne, kaloipa koma kona jong, ama khu toh khatvei beh nei phalpeh in tia kaseisa e ti chu. Kidang kave. Hitabanga mi lunggel pu jong um chu. Gaseidoh dinga chu thasit um e na. Ahile kasei nom chu na. Potiphar in neipi tabang chu kageldoh chu. Ahile cha chu ama chun Joseph chu ajol ajol a akidoi lou phat na chu ipi ti tam tile amat tho chu ati chu na. Amat tho le Joseph in pon asil jeh chun apon sil chu alehtan ajam ati chu na. Sangkhol apon a amat le chu alelhah jeng tu chu na. Hichan a chu chonset chu ajamsan jou chu. Hallelujah! Pate, gollhang ho vang chu kisei da tante. Pate ho. Khat in naman le ipi nagel de. Ipi kajam jam hi kihol hol am. Chiba kihol hol am. Kiti mai thei chu. Nati mai thei chu. Na. Huti lou dia hi. Jamsan dia thilsoh na. Hallelujah. Hiche jamsan jou dinga chu. Christa dinga, na, sepai hangsan kihi ahi ti chu, nasuhmil lou ding kanom in ahi. Ahile, Joseph vang chun ajamsan ahi. Chujou a chun ipi asei am. O, chupan luppi ding eigon. Kanop lou ahile eibon in. Ulta case abol ta chu. Kapen pan a hung jam eive tang kamat le. Akitoldoh louna dinga kamat le. Tahana, ajam got jeh a chu kamat le. Avon adalhah ahi. Case apan khum a. Eta. Jail lut kholou. Ahivanga chu jail sunga jong Pathen aumpin. Mang le doh theina pi chu la na. Hichu. Pathen toh umkhom. Pathen jal a chonset dalha ho. Pathen umpina chang ahi. Ahile, aban kit na ani channa kasei nom chu. Dou ding ahi. Hebrai lekhabu khu ivet na le, nangho chonset dounan thisan soh leuvin ati chu. Thisan soh leuvin napang hih lai. Lhepna ijo theina dinga hi, mitlhi pumpum a na. Ahilouleh, jepna, vohna, thisan soh leuva, panna douna pa hin, jo theina eipeh ahi. Timothy nina bung 4 chang 8 na chu, Paul in ipi asei am iti ahile. Keiman, tahsan kamolso tai, ati chu. Chutah le kidouna, ati chu, lekhabu danga, Bible danga chu. Kidouna field a um a galkap pa dan a kisei a, ka galkap, kakap chai tai. Tahsan kamolso tai. Tua hi kei a dinga gotsa kipahman lallukhuh chu san ding salem a um kahi tai ti chu. Pathen thangvah in lang. Hangsan tah a sei ngam jeng chu le. Na. Chuchu ipi jeh ham tile adou jeh ahi. Hijeh chun tunia hi, i Christian hinkho a lhepna ijo theina dinga chu, jamsan angai in. Na. A poison mun hi jamsan dalhah angai jin. Pasal khat hin, ahung pengthah hin, lhepna kapatep ahi tia, ju don mi chu. Mi apengthah jou til ama ngaichat dungjui chia lhepna hung chu. Aloi a ju don chu, banga gadinga, agavet ji a, hung doh ji. Kila gache ji a, agavet ji a, hung doh ji. Tia chu bol bol, min ipi nabol ham tile, lhepna gapatep ahi. Patep ngailou. Na. Agavet vet le min akou kou. Katep lou de. Khatvei vei hung tep dong. Ipi ban hung bol a, lhepna kapatep ahi. Achai chaina a chu adon. Lhepna chun ama ajo. A field dalhah ngai na. Jamsan ngai ahi. Anina chu dou ngai ahi. Jamsan a dou a galjona chang thei din Pathen in bonchauvin phatthei eiboh hen lang. Pathen koma taona hin nei inge kati. Loupina le ngailutna dimset, eingailu kapa hingjing Pakai vana um Pathen. Tuni jingkah hin chonsetna eipui lha thei u Pakai, lhepna chini kasei uvin. Jo theina dingin lampi ni kasei kit uvin. Kaseidoh ho hi Pakai Pathen, mihem kahin kasei khel kasei val um le, Pakai lungset tah in geldoh kit tahlou a haimil din neilah mangpeh in lang, eingaidam in lang. Kasei kha ho hi git bei nung hita jongle, Pakai, phatchomna kanei theina diuvin, phatthei eiboh peh diuvin nakom kataovin ahi. He Pa, campers ho jouse jong jo theina, anei theina diuvin nangin umpin lang. Tua kona kum ijat ham khat joule ipi hung soh diu ham? Akile lha tai, lhepna lha kit tai, abol ngai ngai abol kit tai ti pa hilouva. He Pa, tua kona kum ijat ham khat jou tengle, aphachom pen pa, kipapi um pa, kisonpi um pa, hinkho chu amaho a aum theina dingin, Pakai, lhepna hi ana jamsan a, ana dou dingin phatthei boh din kataopeh in ahi. Pakai, lungset tah in, Lhagaovin nangman abonchauvin dinpi umpi jingin. He Pa, tu jingkah phat chomcha chaithei a neikoi jeh a namin theng thangvah a, mabana jong kaseidoh ho ga eisohpeh a, eisuhhatpeh ding le kalut kit kahseuva nei umpi kit diuvin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina He Pa nakom katao ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Oi, pi cho chong phat kan pe. Tua chi pen Bible chang hi na, an jo phat le ani nia hi, i sei khom diu nguvin hung kithah gin tau o. Tu jingkah chu, achung pa chu i them nauvin, anoi pa hi neo khat i ha het pouvin, athah in hin sim kit ute nal jala dingin o. Chu chu hin tin Pakai minin i bonchauvin na ding ute le. One, two, three. One, two, three. Sakop hon hin bol vo, one, two, three. First Corinth bung 10, chang 31. Chuti ahi jeh chun, naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu, Pathen loupina ding jengin bol un. First Corinth bung 10, chang 31. One, two, three. First Corinth bung 10, chang 31. Chuti ahi jeh chun, naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu, Pathen loupeina ding jengin bol un. First Corinth bung 10, chang 31. Koi first le kicha ta. Hele, ani na ding kitaona diu taona hi. Onesimus nanga, Sarnam lam pan ti ham taona. Sarnam in taona. Bonchauvin, Pathen in geldoh in lang, ei Pathen henga i bonchauva, ei ni Pathen in taovin. Pakai Pathen, en ka ne diu ahi. Thank you. Hoiwana damna phattheina hi tahsa le lhagao a um. Ka tahsa cheh u le, ka lhagao cheh u ahi. Hoiwana damna phattheina hi na ding e. Ka nei pon u ahi Pakai. Pathen in eiboh piuvin, Christa min in Pathen in akom ka taove. Amen. Ka peng ute. Sakop ho na chi masa u le.